Paramon. Uy, ruba! Ruba! Nakamay met yan, dada asawa na! Ania ti mariknam tatta, baket? Ket ta nalpas ti kasarna ni Baakay. Ket naragsakakon, a. Kasano karagsakna? Siyempre, kasla bato no diay langit. Adda pay naitungkel bassit. Isuna ti rumbengna nga agragsak ta, kua, nabayag ngarud nga awan asawana. Ken kua, nakamay met ta kua. Datay amin ti nga kua, dagiti annakta nga nagasawa. Adda pay maysa nga nagasawa, ni Rohel ket, diay Pagkawayan. Ay, wen aya, ni Romel pay gayam. Di kasano ngarud tatta daydiay kua? Daydiay tungtungtay idi ken ni Ronald nga data buokmo ket nalpas met kasaran, ti agpakanka koma met ti baboy ay. Kumaan, adda pay pakanen nga baboy, kawan mo tay? Ibagbaga ni Romel nga mangalaka. O, mapakanenyo nga baboy, oy. Ano? Awa, ibagbaga ni Romel nga mangalaka, no, ta pagsangpetannanto kano, pakanenna, ta talaga pakanennanto, no, adda maala. Kadi panagturog ngarud ngay, di normal dattan? Awanen, a. Uy, hamat matukol. Ano nga sangkaraggemen? Normal. Karaggemna, idi ni kasta ni. Pagpambarna pay, nagubra. Siyempre, a, matukol ngarud mo, no, gubranak. Nalpas la ngarud ti, kua, ti kasar. Awanen. Kaya na daw, no, ngay? Di ba nag-aray? Han pay. Siyempre, damdamo da ngarud mga nagkasar. Supay, a? Nat! Biaten! Amangan no. Nat! Amangan no, gumait. Suraydan! Ganyan din to nung bagong kasal eh. Di na po lumalabas eh. Oo, malamugin. Unat! Pasel! Ikagkapin! Ania orasen ni? Kuya. Aldawen. Ngarud. Siyempre, narumor da dyan, narumor da dyan, addan ti padamagna kaniam. Di, damagen tayo no kua, damagen tayo no ania ti kua, experience na. Feeling ti no ania ti pakiramdamna ta nabayag ngarud nga kua. Nagbaak ngarud. Tatta ket adda asawanan. Siguro, pirmi ragsakna daydiay. Siyempre, a. Unat! Sil! Morning! Wow. Morning. Uy, ano ginagawa mo? Nangyari sa'yo? Bakit? Ano? Oh, kaya? Ania ti marikna ti baak nga barbarong kasar? Oh. Ano yan? Yes! Ano yan? Nagsaya pala. Ano yan? Nga ragsakon. Tayo lang nga ibaga ti kua. Iti panagasawa ngamin. Ania nga buragsokna? Ibawal-bawalyo ngamin iti panagasawa, nakamaymaya gayam. Ulitem pay, Angel, panaglagsok na. Sila toro nga buragsok. Isu la nga pirmi ragsak ni Manong no ta kua. Oo. Ti kada bigat no katawtawag. Oo, pay babay mo, ti panaglaglag to. Nagmaya gayam, dada asawa na. Tapos nagbabawi ka, pero paglaki dita, sitsit dita, oy. Naaman kininang pinagbawalan dati di kua. Oh. Di kabambanwagan tayo. Di ngarud may ipakan no, nagadu la unay nga apok, madi mapakan, oh, so may tatta. Sayang ti panawen ken kua. Oh. Tawen ken aldaw. Pero, nakaadu kami kua. Naglalakpusanan ti kinaragsak mo? Pirmi. Oh. Gulto ko yung man, tapapakipadamag iti karuba. Papanamon. Uy! Ruba! Ruba! Nakamay met yan, dada asawa na! Ay! Ay! Hindi, dati na cellphone. Hindi na pa cellphone. Hindi ka mabay. Kaya? Baka mabay, puko-puko yun, ah. Kinakamay mayat nga raw. Hindi, nabasag na. Vlog, tandrang. Bakit? Naperde? Pinanamang, nabasag. Nasukatan tayo ito na, napinpintasan na daw, nabasag. Awan, basag na tayo? Basag na pala. Ata, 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 basag na. Delivery na lang. Pati, hindi nga na. Prank, prank na lang. Pati ni? Kalak na. Ay, grabe. Perde? Ay, hindi. Tempered. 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 Takot si Amang. Hindi, tempered na.